polè, nyarèya, nyarèya polè. Maddhâ rèsè, maddhâ dhika ma' nyoro kaulâ. Èntara dâ' tello' grup sè ghândhâ. Alè' mèmèrèng sèratin, putra Madhurâ, arowa padâ bâdâ. Iyâ, padâ bhâi. Èntarè rèsè ka Mongging Morlao' bâdâ Pa' Kalèbun Suhar dâri Bânsèrrèng. Èpabhâreng kawi. 4.30, para' kol 5 la. Panggungnga èleppasa. Ghântèya kalèra topèng. Nini Putra Madura, Bapak Misno calon karjâ. Lah, jârna kan tello'an. Asapo' robâna dhika, oi. Pak Kalèbun Suhar, Pak Carèk Matra'i. Oh, iyâ. Akhir. Yo, yo. Misno. Muhammad Tahir. Asik. Abâkè lana bulâ pottra Madhurâ. Napè polè Pa' Kalèbunna Suhar, ta' katèngghâlan maju ta' ghântar, èghâbâyâ dhi-budhina. Èghâbâyâ ma' dhi-budhina Supriyati. Wa' Pa' Kalèbun Suhar, bân Pa' Carèk Matra'i, bân Serrè. Bilâ Pa' Kalèbun Suhar, tanto bâdâ Pa' Carèk Matra'i. Bilâ Ka' Tahir, tantona Ka' Busana Sahrumo. rajâ, Lè'. Napè polè Ka' Mudennar, wa' Ka' Tahir padâ bâdâ, napè polè Pa' Kalèbunna Suhar, wa' sè seppo Pa' Haji Saleh, Pa' Kalèbunna Dullah. Arowa Tahir, Lè', maju ta' gentar. Kawiyanto putra Madhurâ. Arowa Kawi putra Madhurâ. Ka' Tahir maju ta' gentar. Pa' Kalèbunna Suhar. Sakalèyan aghi, bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora kong-langkong dâ' sadhâjâ para undangan nèka sè ghi' bhuru rabu, è antaraèpon Minak Jinggo dâri Juruwân Lao' atas nama Tarètan Maddawi, tangghâl 21 nèka bhâdhi akarjhâ'â è bulân samangkèn, ngghi. Dhâddhi pangarep dâ' sadhâjâ anggota Putra Panaungan, karana bâkto nèka untuk Minak Jinggo ampon bhâdhân kaulâ lastarè koordinasi anyo'ona sapora. Saèngghâna bâdâ kakorangan tor saèngghâna tidak memuaskan bâdâna acara è bâkto samangkèn. Tari tayub sè ampon èatorraghi dâri ghellâ' pagi kantos sorè mangkèn malar moghâ dhâddhiyâ kajumambhârân, dhâddhiyâ kasampornaan dâ' sadhâjâ para rabu. Maka dâri ka'dinto, bit asmaèpon pimpinan dâri Karawitan Bunga Family, Neng Supriyatin jhughân ta' katèngghâlân sound system Nusantara. Ponapa polè syuting Nusantara Record, saèngghâna bâdâ kasala'an tor kalopodhân, maka anyo'ona sapora dâ' sadhâjâ para rabu. Kalabân akhèr pamator, ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.